Yagba ifayinu, nunyadugu, mene nunyadugu, then o ekwe kalo ogbeni na de nunya de rija nunyadugu nu ifogbe ekwe. Bom, onaji, ele já não onaji. Onaji me calou, no calou, joga, cali quente. E agora ele já nem, não onaji, oi onaji. Zen. Malo, bom. E agora ele já. Oege, e me na wana m inwe nege no money no na kwenye yeye cheche na ba kusini kwenye mengi ani ya meme so irija no eje irijo ochoa kalirija dogbe irija oi yagu yagu manna ikuli na anyi muku chesa igagume je o yu ku imle ma oi jagu so ye ya diri janu jagu imalo akpe boga miri jakpe noga Imala, e aí não na agora ele faz para ele na cling to ele faz para na se faz para no irijá no blodo e de dar o blodo ele me gira que acha hino ba a resa acha popo isso indo aí me popo me É, um grado um pouco, mas eu adeguei ele nunca foi.